owambiza edakiwe epheketha envelope uzutshwala kwafika uJesu azongilanda umfana wayedictate emadrugsini kodwa wafika uJesu azongikhulula Nkosi yami uJesu wasengisindisa wathi sengisindisile wasengifundisa ivangeli leqiniso ivangeli lingasekho amabandleni abaningi hayi leli ivangeli uNkulunkulu anginika lona abazalwane nami athi mayisenginikile leli bandla engaphenduka kulo hayi ngoba ngibasonda abazalwane bathanda bonke nabantu abankulunkulu nabo nginethemba lokuthi ngelinye ilanga bazocela sebephendukile babuye evangelini leqiniso ngoba ivangeli leqiniso ngaphandle alisekho abazalwane mancane amabandla few ongawathola sami leqinisweni amaningi siwaqombe phansi owakhipha leli ivangeli leqiniso khona thina siyabonga uNkulunkulu sabantu abasha ezivusile uJesu babadala bamoshile balitwist ivangeli balibulala kodwa wasivusa nathi sabantu abasha lithi iBhayibheli uthumo labantu abasha amandla abo usivusile uJesu abantu abasha esizolimela leli ivangeli leqiniso abantu abangasalifuni abafundisi sebehlubukile kodwa sizoma nalo isala bayathanda noma bayathanda masekushumayela ivangeli mina ngizoshumayela isala bayalamukela abantu noma balamukela ivangeli uNkulunkulu anginika lona abaningi sebeshiyile hayi mina nginendaba nabo kodwa nginendaba nokuthi ingalahlekele uJesu akubeke empilweni yami abaningi abafundisi sebalahlekelwe kodwa sivusile sabantu abasha sigijima sitshela abantu ngoJesu uJesu wayesindisa impilo yami bazalwane khuluma nempilo yami njengibizile uJesu wangitshela konke uNkulunkulu wangikhombisa ivangeli leqiniso ngathi ngiyabatshela enkonzweni angaphenduka khona bangikhipha bangixosha ngahlala ekhaya for 6 months ngena bandla engikhonza kulo ngikhonza uNkulunkulu ngingedwa every Sunday ngimkhonza every day mangiphuma emsebenzini ngihlale ngikhuleka noNkulunkulu ngimfune ngizile ukudla ngibamba 40 days ngiphuma kubo ngizile ukudla ngifuna uNkulunkulu uJesu wanginika ivangeli leqiniso hlale entabeni ngingedwa amakhaza angiqubuqa kodwa ngingaguli ngoba uJesu ngimfuna ezonika leli ivangeli impela and futhi ngiliphethe sebezame kanika ungiqumba phansi abazibiza ngabazalwane kodwa bengamadevoshipha phakathi enkonzweni bahluleka ngoba uNkulunkulu anginika ivangeli namandla bazama baphakathi nakithi bengiphakathi ekhaya kodwa ehluleka ngigijime phezulu kwemithi kodwa ngithakatheki ngange ngamandla Nkosi uJesu so leli ivangeli ayekho lethu kuzolikhipha kini phela kwami ukuthi ngiqonde ngibe kahle phambi kaNkulunkulu ngoba kwathi lapho ngasafuna ukushiya umsebenzi engithetha ngishiya umsebenzi uNkulunkulu ngikwenza umsebenzi angopheleleyo bengimbalekela ngafuni wase ngishaya inhlupheko hayi wavusa izitha zangishaya nakulo msebenzi bengusebenza kungalungi lutho nemali ngihola kodwa ngayiboni iphelele emoyeni ngibuza ukuthi kwenze njani bengizama nangapha bengizingela befela semaphushweni bezongi-attack kodwa uNkulunkulu wayengivikele ngoba ayebona ukuthi ngistabona ngifuna ushiya umsebenzi ngizokwenza intando yakhe ngoba ngawushiya umsebenzi phinde futhi ngabuyela sebenzi bazonyusela imali ithi baningi engabanjwa yilowo Nkosi sami ukuthi banyusa imali ngashiya uNkulunkulu ngabuyela emsebenzini ngangakhothi uNkulunkulu ngangondla ewasengishaya ngenhlupheko wazi wangishaya ngedolo mayebona ukuthi nginenkani from 2021 ngimbalekela uNkulunkulu efuna ngomsebenzi la permanent ngingafuni 2021 ngimbalekela uNkulunkulu enkosi sami sabathe uyazama hayi kwale ayisebenzi nencane baba uNsibande eshumayela agcine seprofeta phezulu impilo yami ethi uNkulunkulu khona bazohamba nge-wheelchair ngoba abafuni ukumsebenzela angayithatha serious mina lento ngiqhubeke ngisebenzele ekhasa abanenhlupheko sahlupheka ngendlela ubona ngenxa yami ngafuni ukulala ngiyosebenzela uNkulunkulu sengena nabantu abangangene ngenxa nje yami ngingedwa ngingafuni ukulalela abazalwane kodwa lo Jesu wasengenzela umusa abazalwane ngoba wayengilanda ngenhlupheko mathi umhlabeleli noma unqanda ngenhlupheko
ngiyokubonga ngale inkosi nami ungilandile ngenhlupho lo mhlabeleli besinokuhlabelela nje kodwa ngawuthathi serious kodwa ngabona lethe uNkulunkulu engilanda ngenhlupheko ukuze sizokwenza intando yakhe ngabona ukuthi lo mhlabelelo benguhlabelela kodwa hey umkhuleko wasengilanda uJesu ngawushiya umsebenzi ngenango ngoba ngizogqoka ngishaya amasuthu njawo kodwa nje nganginengubo ecishe amasuthu amabili namabhuluko nje cishe noma elodwa namashetha adabukile ubona ukuthi inhlupheko ibingikhwele ngokuthi bengafuni ukulalela uJesu hayi mola ungafunela uNkulunkulu ufuna utshela ma uzokulanda ngenhlupheko abanye namhlanje bahlupheka emakhaya abo basabathe bayazama kulungulutho bahamba bathazi bayathandazela ngoba ngeke kulunge ngoba ubalekela usebenzele uNkulunkulu ngeke uzulungele lutho vele haleluya musuba uJona wazosebenzela uNkulunkulu wona ondla nayo bawathi uNkulunkulu from 2021 wathi ngiphuma emsebenzini ngathi hayi inkosi mafika 2022 ngizoqala wathi akunankingi wangibekezelele wafika 2022 kodwa ngaqhubeka ngenkani ngabuyela emsebenzini kodwa ngo-2023 wazinyusa ilevel yenhlupheko wazelela idolo leli lavuvukala langaka ngabana nokuthi phela ayivele noma ngikhuleke ngisibeke izandla ngikhulela abantu bayasinda nami ngasibeka izandla sabathe ngiyakhulekela ngibiza igama likaJesu kwale kunaloko livele landeka kakhulu idolo wasengitshela ukuthi uzonquma yabona moya uzoqala umsebenzi wami ngizonquma leli nyawo lizonquna uzoshuma luhamba nge-wheelchair engathokozalana 2024 nje ngaphendula wathi inkosi uzoqala umsebenzi wakho permanent hayi ngoba bengashumayeli zonke lezi leminye iminyaka benhle isiphika impela ngemgqibelo ngihambe ngiyoshumayela ngifakaze noJesu abanangeso noma ngemsebenzini mama ngemanye inkonzweni isidonsi isiphika ngishumayela bengishumayela kodwa manje uNkulunkulu bengafundi ngisebenze kanjalo bemele ngizosebenza permanent ngayo emsebenzini ngasebenzele umuntu ngisebenzela yena yedwa ngathoba 2024 ngalalela ngarepent ngangena emkhulweni wokuxolisa ngaze 40 days futhi ngiyoqhubisa nje uNkulunkulu ohlala entabeni ngaze ngabuya uJesu wasengenzela umusa ke bazalwane ngaqala umsebenzi wakahamba amazi ayoswazini ngayakuphi ngayogoli namanje ngingapha bazalwane ngobani ngifuna uNkulunkulu ufuna ngimsebenzele yena yedwa shumayeza abantu etradini inkonzo engangibizela yona ukuthi ngiyotshela abantu etradini ngaloJesu lo ngitshela abantu levangeli leqiniso esehluthuka ukuthi abantu ababuyele kulo or else ngeke bese balibona izulu lakhe ngeke beze bangena ezulwini noma thubani ugcotshwe kangakanani uma ngeke azakuphilela ivangeli leqiniso wafika ukufa wahamba emhlabeni wabuya uJesu ezolanda ibandla lakhe engamile leli vangeli leqiniso uNkulunkulu anika lona uzosala ayolahla esokweni sizothola namhlanje uNkulunkulu silazi lelo vangeli izolo bengichaza nje ngifakaza ngoJesu oyisimanga namhlanje uJesu ngqoka nje ngoba ningibona ngigqokile angithenga ngisho nangemali angikhipha ngisho isekele kuba ngigqokayo abazana bayangithengela uyabadonsa uNkulunkulu abantu mina ngivele ngikhuleke kuye angikhathazeki ngalutho ngoba yeshizwe ukuthi akhathazeki ngalutho mina ngivele ngikhuleke uNkulunkulu alethela abantu abanye abantu engingabazi engakaze ngihlangane nokuhlangana engakaze ngibabone thola sebekhuluma nabo befonela bekhuluma ngoWhatsApp bathi tha uNkulunkulu bathi abanginike kanje ngivele ngibonga uNkulunkulu ngimbona uNkulunkulu ukuthi lento uNkulunkulu angibusisa ngayo manje hayi bazalwane noma bengisebenza ngeze ngithole lento kodwa uNkulunkulu uyangondla ukhanda ngisho ukuthi angilali ngadlanga ngiyadla kuphela nje uma ngizile ukudla ngoba into inkonzo ngizile ukudla siphila ngayo bazalwane yabona nje mawukhola uzile ukudla siphila ngokuzile ukudla ungadlala abafundi baqole ngaphandle bathi uJesu wazela 40 days thina kusamele zile ukudla labo 40 days lebo noma kuthi hayi ungazile ukudla uzofa hayi siphuma kubo 40 days kodwa asifanga ngisaphila namhlanje amen ukudla sakuzila ngoba sonela ngako kuNkulunkulu so bazalwane ke ngithanda ukuba sizongena ezweni laNkulunkulu ngifuna sihlabelele nje kancane lo ayenzama ukulungisa egameni likaJesu ingazi noma ezozwakala egameni likaJesu sithi ukuhlabelela ngawo kancane
sisazongena ezweni leNkulunkulu sizodla ukudla kwanamhlanje lapha ke Hezekiel chapter 3. Hezekiel chapter 3 verse 17. Iwona amazwi namhlanje esizongena phezu kwawo egameni lika Jesu. Funa sithumisa njalo umhlabeleli. Khalela phansi. Ophuzayo kula wamanzi agomina phakathi kwawo. Ophuzayo kula wamanzi ophuzayo kula wamanzi yebo ophuzayo kula wamanzi komina ophuzayo kula wamanzi ophuzayo kula wamanzi yebo ophuzayo kula wamanzi komina impila kumikha insila kumikha impela kumikha insila kumikha yena ophuzayo kula wamanzi komina. Hallelujah. Ngempela ophuzayo bazalwane. Amen. Kulamanzi ayakomi naphakathi ekhaya. Ngitshela ukuthi bazalwane ophuza ngempela lamanzi ayizwa uNkulunkulu akomi naphakathi ekhaya. Abantu namhlanje emhlabeni bayoma bagijimela etshwaleni ababona ukuthi into eyomile umphefumulo wabo womela amanzi okuphila anguJesu Kristu. Yabona mawaphuzile lamanzi bazalwane awomi. Angeke ukuthi kulamkhonza lo Jesu ubuyiqhubeke nesono. Uma uphuze kahle lamanzi aqede inkanuko kuwe, aqede appetite yokudla isono. Amen. Ukhululeke. Mamzala soqhubeka nesono ukhonza uJesu. Awaphuzanga lamanzi ubuwaphuzile waphinde wawahlanza. Namhlanje sonela abazalwane abawahlanzayo lamazwi kaNkulunkulu. Namhlanje abazalwane bagcwele enkonzweni bayawahlanza amanzi okuphila nguJesu. Bathi uNkulunkulu ubheka inhliziyo akanendaba lengaphandle bayawahlanza amazwi kaNkulunkulu. Bathi soqona nomi kanjani wenze nomi kanjani ungaba nalo isoka libe lodwa akunankinga ukuthi ungazifeleli okumele nifundane ukuze ushade amanyala asebandleni likaNkulunkulu ngoba ibandla likaJesu liyawahlanza. Amen. Amazwi kaNkulunkulu kaza kawahlanzi lemzalwane ithuba elihle leli lokulungisa impilo zethu. Bathi abantu abazilungise bazenze bahle abaseleliso leweNkulunkulu abadale ngakhona sebeguqula umfananiso kaNkulunkulu bafeza umfananiso wamadimoni balahla bahlanza amazwi kaNkulunkulu. Bathi asikho ngaphansi komthetho singaphansi komusa thina kumele sizenze sibe bahle. Le ndaba ukuthi isithethe senza ukuthi imithetho leyo ungangitshela mina umuntu wesifazane engalifaki ibhuko umthetho loyo wokuLold Testament bayawahlanza amazwi kaNkulunkulu. Kodwa mina ngawaphuza lamanzi wanginika lelo vangeli leqiniso uJesu
namhlanje kumele silipheke ukuthi namhlanje uJesu kaze lamanzi mzalwane usicheke usibheke uthi awahlanzanga yini ngoba baningi abantu ngaphandle bagcwele enkonzweni bakhuluma ngelimi ukuthi siqhutshwa umoya kaNkulunkulu yini no ekubeni bawahlanzile amanzi kaJesu na imuphi lo moya baqhubayo basho ngelimi bakhuleka bagingqike bathi bavuke phansi imuphi lo moya oyingcwele abathi bayamazi bebevutsha imlomo ibovu imuphi lo Holy Spirit na ngoba ithi iBhayibheli akahlala endaweni engcolile hayi namhlanje sizokhuluma lelo vangeli leqiniso bazalwane anginika lona mina uNkulunkulu futhi ngiziyeke noma engangihlasela kanjani awunever depart from the true gospel of the Lord Jesus ngoba amandla kaNkulunkulu ngabonile empilweni yami ngihlulile noNkulunkulu entweni eziningi engisindisa ayekho noyedwa umuntu ozongikhulula angikhiphe kuJesu ngoba ngifaka uJesu isigqoko esimele insindiso uthi ayikho noyedwa umuntu ozoguqula umqondo wami aguqulele evangelini elidukisayo ngibamele le ivangeli leqiniso uma ngimtshela umuntu alivangeli leqiniso mangimtshela umuntu alivangeli leqiniso engalifuni hayi mina ngihluphi ngivele kuba ngathi ngiyamusa bese ngiyaqhulela sengisuke kuye ukuze umoya ubengangeni kimi bese ngihlubuka ivangeli leqiniso baningi namhlanje abafundisi bashila ivangeli laNkulunkulu ngoba balandela amavangeli abanye abafundisi bakhohlwe leli ivangeli leqiniso mina ngibazalwane ngihamba leli ivangeli namhlanje ngimile nje lapha ngimele nje zofakazi leli leqiniso ake singene ke bazalwane ezina uNkulunkulu Hezekiel chapter 3 Hezekiel chapter 3 verse 17. Verse 17. Amen. Amen. Ngicela ukukhulekela izwi likaNkulunkulu. Thank you Lord Jesus. Abegameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha Nkosi sebenzisa izwi lakho Nkosi ukhulume kithi Nkosi enhlizweni zethu. Ngalo Nkosi usifundise usiyale Nkosi usisole Nkosi uJesu. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Amen. Hezekiel chapter 3 verse 17. Verse 17. Isihloko sithi umprofeti ungumlindi. Umprofeti ungumlindi. Amen. Namhlanje uNkulunkulu bavusile abantwana bakhe abangabalindi besolinda beshumela ivangeli leqiniso ivangeli laNkulunkulu abaningi abalindi kulesi sikhathi sebemshila uJesu babengabalindi bakaJesu sebengabalindi bakaSathane sebethusa ibandla likaNkulunkulu bafaka imfundiso zamadimoni emandleni kaJesu sebesukile ukuba ngabalindi bayinkosi uJesu sebengabalindi bakaSathane bathatha indlela bayidukisa bayibhekisa esokweni nathi uJesu sivusile sabalindi abashumela ivangeli laNkulunkulu leqiniso abashumela abantu abadukisa uSathane uthi nangu uJesu uzobasiza bonke abantu abakhulelwe isono behluleka ukusiyeka ukhona uJesu ozobakhulula kulamandla esono ukhona uJesu ozobakhipha egqileni lesono ukhona uJesu ongahlula ilutho konke uyanqoba akhiphe kumuntu sonke isono. Ake sifunde verse 17. Verse 17. Amen. Ndodana yomuntu ngikwenze umlindi kuyo indlu yakwaIsrayeli. Hallelujah. Ngalokho iyizwa izwi emlonyeni wami ungixwayisele bona. Amen. 18. Lapho ngithi komubi uyakufa nokufa bese ungamxwayisi ungakhulumi ukumxwayisa omubi endleleni yakhe ukuba umsindise yena lowo omubi uyakufela ezonweni zakhe kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho. Amen. Lithi iBhayibheli la uNkulunkulu yabona namhlanje sizokhuluma ngamacategory abantu abawu2 abantu abangakholwa nabantu abathi bayakholwa asebayishiya lendlela kaNkulunkulu nabayishiye bephakathi enkonzweni indlela kaNkulunkulu sizoxwayisa labo bantu ukuthi abaphenduke ukuze bephenduke basokufa nokufa. Amen. iBhayibheli somxwayisa omubi ukuthi akashiye indlela yakhe embi uma engayishiyi
uzokufa nokufa. Ngoba umuntu ohamba emhlabeni ongahlangani noJesu uhamba nesiqalekiso saNkulunkulu phezu kwempilo yakhe ukuthi uzofa noma ngayinini lo muntu ngoba kana Jesu. Uhamba nesiqalekiso udinga ukwamukela uJesu khona azobuyisana noNkulunkulu azongena ekhaya ezulwini. Ngoba lithi iBhayibheli umlamleli munye uJesu Kristu ngegazi lakhe. Amen. Akekho umunye umlameli phakathi komuntu noNkulunkulu. uJesu yedwa. Akekho umunye. Bonke abantu emhlabeni banamathemba angasizi. Amathemba angangenisana ekhaya ezulwini. Kodwa ithemba uNkulunkulu alibisile uJesu athi uJohn 14:6 yena uJesu uthi mina ngindlela neqiniso lokuphila akekho oya kuBaba osezulwini ngaphandle kwami. Okusho ukuthi uJesu umise uNkulunkulu ukuthi mawuphila lo mhlaba uyadinga umamukela uJesu bese yakulungisisa ngegazi lakhe. Ngoba lithi iBhayibheli laphana kwabaSaroma chapter 6:9 bonke abantu abangalungile abanakulihla ifa lombuso kaNkulunkulu singadukiswa yababali ifebe nabakhonza izithombe nezibhingi nabathuki nabesilisa abalalana izitabane namalesbiyeni bonke liyabali iBhayibheli nabo bonke abantu abangamasela abayebayo nezidakwa lithi iBhayibheli abanakulihla ifa lombuso kaNkulunkulu. Umuntu ulungisisa uJesu egazi lakhe amkhulule esonweni ahlukane nesono. Amen. Ngomuntu ophila lo mhlaba ongasinikela kuJesu akalungile phambi kaNkulunkulu. Baningi abantu bathembele kuNkulunkulu basemhlabeni. Nami ngangithembele emahlosini kodwa ihlosi alingikhululanga esonweni sofebe, alingikhululanga ematrasini ngasiza uJesu. Amen. Babezama abazali besigaba sifake iphandle kodwa wangalunga lutho. Namhlanje sizotshela abantu ukuthi ithemba lilodwa emisa uJesu ushembe akasizani ngoba akafelanga muntu ulehanyane akafelanga muntu akasizani unalo uyabagqilaza abantu ubabhekise esogweni umasango akasizani uJesu yena yedwa. Amen. Omese uNkulunkulu wonke lamathemba abantu kulo bakhonza bazohlala baphele lo mhlaba. Lithi iBhayibheli ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu uma enqonya emhlabeni la uzofuna ukuthi lo Nkulunkulu uma ungena uJesu bese lo Jesu ayakhulula esonweni ngoba bonke labanye uNkulunkulu abakhonza emhlabeni abanakusindisa uJesu yena yedwa noAllah bamkhonzayo namabhudisi bamkhonza akanabasindisa uJesu yena yedwa. Omese uNkulunkulu ngalo lelo gama lelo mandla akaJesu owabona phezulu yami ngikhulule esonweni. The rest bonke uNkulunkulu abanye baya enkonzweni bakho bekhonze kodwa kuma enkonzweni zabo baqhubeka neko nokudla izono. Nalo Jesu khona namhlanje ovumula umuntu ukuthi uhambe wamkhonza uJesu uphathe iBhayibheli kodwa ugqilaza ufebe umfundisi unamantombazane phakathi ebandleni ulala nawo khona la. Angikhulumi ngalo Jesu mina ozothi amakhwaya ayadumisa la kodwa qomene hodwa la phakathi. Angikhulumi ngalo Jesu uJesu wabo naye loyo kodwa mina ngikhuluma ngoJesu wafa wavuka ephethe ihluthulelo zokufa ne-high place. Ngikhuluma ngoJesu okhuluma ngempela esonweni uthi masinikela ukugula uphile ungagqilaza amaphilisi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe uyakulapha zonke izifo. Amen. Ngikhuluma noJesu ke mina ongilaphayo. Lo Jesu ongilaphayo engilana namantombazane nama-HIV ngagula sengikhona ngancipha ngangihaka ngaya esibhedlela kodwa uJesu ngoba ukukhona kwami ngalezo khathi sandokhona wengakakunyusi ngoba angilana namantombazane noma kanjani kanti ngizokhula sengikhona kodwa lafika uNkulunkulu notesta lathi umuntu ekuKristu uyisidala esisha oqala kudlulile phela sekufike okusha ngafike ngatesta bangayithola iHIV bathi bangitheza inguliswa yini kwangasekho lutho ngoba ngakhona
izwi laNkulunkulu elafika kimi lapho ngikhula lafela ngitshela ukuthi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwaqala udlulile phela selivele kusha ngaphila ngagcina lapho uyobona udokotela namandla abo angasizi namaphilisi abo angasizi namhlanje ngiphila ngoJesu angithinteki noma ngigula ngihlaseleka yini ugula awuthi ungihlasela kuyangihlasela kodwa ngivele ngikhuleke ngibiza igama likaJesu mangonja akupheli akufuna phela ngizile ukudla ngiyokushiza ngithi fast ngishize nedimo lokugula ngiphile amen ngoba ngeke phela ngishumayeza uJesu uyaphilisa mina ngiqoza amaphilisi ngeke ngihambe ngibeka abantu izandla bekhula kubonga ukuthi bazosinda uthi mina ngiqoza amaphilisi hapha hayi ngiphathe uJesu ophilayo bazalwane ashumela uJesu umphupho uJesu ogqilazeka naye hayi bazalwane shumela uJesu angempela la uJesu ophilisa naye bazalwane uma saqhubeka sakhuluma ngendaba yomuntu omubi uthi akaphendula eze kuJesu ezomlungisisa ukuze ukukhola kwakhe kuzokhula ahlukane nesono ngoba uNkulunkulu sibeyiqalisa ukubona wonke umuntu namhlanje abantu abamfuna uJesu abafuna usindiswa noma beshuleza kanjani uNkulunkulu benzela umuso abantu wabazali masingazi ukuthi uNkulunkulu indaba evusa abantu kangaka bashiya umsebenzi badela abanye babe mawasephe umsebenzi bamboshwe ivangeli bekhathele kodwa bathi hayi noma ngikhathele umsebenzi ngizoqhubeka ngiyomkhonza uNkulunkulu ngihambe ngishumele ivangeli ngoba uNkulunkulu uyabona khona ulaka oluzayo elisho iBhayibheli lapha Amalaki chapter 4 verse 1 ake sifunde lelo verse sobuya sizela ake sifunde Amalaki uthi ngoba siqhawisa abantu laba ezokuba uthi babuye endleleni kaNkulunkulu umuntu omubi owenza okubi akabuye endleleni kaNkulunkulu ngoba uzofa nokufa namhlanje abantu bayagula begqilaze isono bayagula ngoba basendleleni vele ela ekufeni amen bathi uJesu sobasiza bathi uNkulunkulu ophilayo ozobakhulula abantu bathanda ukudla isono into engabasiza baqhubeka basidla isono ingoba banaJesu amen kodwa manje uJesu yena lapha ake sifunde ithini iBhayibheli uNkulunkulu ngempela into evusa abantu beshumela eTradini noma ushumela eTradini nawo indawo emamoli entabeni ngikhuluma ngendawo engijala ushumela kuzo mangakithi bazalana ushumela ngishuma sakaningi bashumayeza khona into uNkulunkulu akutshela yona eyimfihla abantu bangayazi ezayo kulomhlaba abantu bakhalisa amacorona bakhalisa ukushisa kwelanga bakhalisa imvula ikhukhula incane lento compare into ezayo kuzizifo emhlabeni eziwesi ondlula le corona abantu bathi yabulala masenze lo musa uJesu mhlawumbe sasangazi bawuthola ithuba manje sikhuluma ngoGenesis chapter 6 kasibheke sibone ukuthi sibheka kusiphi isikhathi kodwa namhlanje sila ake sifunde Amalaki uthi egameni likaJesu ukuze abantu bazozwa kahle uthi indaba uNkulunkulu bashumeza ngabantu ngoJesu uthi abamamukela uJesu bathi iBhayibheli ungumlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu uJesu yena yedwa igazi lakhe kaze wena uphile emhlabeni uhlale ekhaya lakho uhambe estradini usebenza sewahlangana yini noJesu ngoba Yesu la kaNkulunkulu namhlanje abantu baphelula kaNkulunkulu bafa basesogweni bayakhala namhlanje ngoba emhlabeni benenaJesu benika amathemba semhlabeni amathemba phelayo namhlanje bayakhala bafuna wami ukuthi emhlabeni uzosindisa akusekho khona thina sinenhlanhla alesifuna uNkulunkulu indaba eshumeza abantu kwezimvuselelo beshuyeza abantu kanjalo indaba azizothini uMalaki chapter 4 verse 1 Malaki chapter 4 verse 1 isihloko sithi usuku likaJehova usuku likaJehova ngokuba bheka luyeza usuku luvutha njengeziko haleluya bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayakuba ngamabibi luyakubashisa lelo suku oluzayo usho uJehova sebawoti lungabashiyeli impande nagatsha haleluya amen bese thini kunina 2 kepha kunina enelesaba igama lami kuyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo niyakuphuma nitshekule njengamathole esibaya
niyakunyathela phansi ababi ngokuba bayakuba luthuli phansi kwamathe ezinyawo zenu. Haleluya. Amen. IBhayibheli ingakho uNkulunkulu efuna ukuthi bangashike zangalo ngoba khona usuku oluzayo, usuku olubi elifutha njengeziko elizobashisa bonke abantu emhlabeni abasukumezayo nabasiqhenyayo lingabashiyela impande lakatsha. Lolu suku uNkulunkulu alenzayo noma unemali engakanani kophela konke, unezinhle enkulu, unemoto enkulu, ngalolo suku kuzoshabalala ngoba lelo suku liyavutha. Lo mlilo uzoqeda ukhetho. Bonke abantu abaphuzayo utshwala bazobe bengafuni, ama-drugs bazobe bengafuni, ukwenza ubufebe, incest, out of marriage bazobe bengafuni ngalelo suku okulanenzayo. Ingakho uNkulunkulu evutha abafundisi bakha amabandla ukuthi abantu bahambe enkosini bayosindiswa ngoba ukuthi abantu bazobhubha. Khona uJesu wafika, lafika ivangeli nase-South Africa, lagcwala endaweni zonke, lashuyayezwa, kodwa abantu bangafuni ukuya emabandleni, baqhubeka badlisa, babhubha abantu, baphela abantu. uNkulunkulu bathanda abantu, ebabekezelela, ebona bephuma abantu beyolahla esukwini bangangena sekhaya ezulwini, wavusa abavangeli Nkosi yami. Bamisa amatende ngoba limisiwe itende namhlanje, isaqhubeka indaba abavangeli bashumele amatendeni, kwamisa amatende indawo ngendawo, kodwa ngoba abantu abamfuna uNkulunkulu, abazi ukuthi uJesu uyena osindisanayo, baqhubeka abantu ngokudla izono, bekhonza uNkulunkulu abangasindisi, begijima izango, begijima inyanga, bekhonza oShembe, bekhonza uMasango, bekhonza u-Allah, ngizolehanyana bengenandaba noJesu, baqhubeka kunjena bayabhubha abantu, bayolahla esogweni. uNkulunkulu ubona ukuthi abantu abaye enkonzweni, abaye evuselelweni, wavusa abantu. Nathi sabantu abasha kulesikhathi sokuqina sasishumana ivangeli. Umuntu engasayanga enkonzweni, engasayanga etendeni, ehlezi ekhaya vele ezikushunyayela hamuntu nespeaker emgwaqeni, esedrobheni eyothenga ephuza utshwala, vele kufika umuntu anginespeaker emgwaqeni athi uJesu uyasindisa, uJesu uyakhulula, wozani kuJesu khona nizosizela kaNkulunkulu. Kodwa abantu isithini noma kunjalo abafuni ukuzwa, ababona uNkulunkulu ufuna bavikele lula kulizayo, ezobashisa bonke abantu, libabhubhise, lingabashiyeli impande nagatsha. Kamangaze namhlanje ukuthi abantu abangaphandle abeze enkonzweni bashoya yezo, balalele impela babehlezi nasetradini, kodwa intembi eyenzeke ebandleni laNkulunkulu, ngoba sizokhuluma abantu ababili namhlanje, abantu abangakhona, abantu abakholwayo bona manje abantu uJesu akabuye ulodilekile ebesibekezelela. Abantu abangaphathi enkonzweni sebeyashintsha, sebefana nabantu abangaphandle ezweni. Izwe sengene phakathi ebandleni laNkulunkulu. Mawuhamba esithathini emgwaqeni esedrobheni, awusamboni umzali lo muntu umzali uyakhona, sekuyafana konke ngenxa ukuthi abantu bahlubukile ivangeli. Amen. Namhlanje sizoshumana ngevangeli. Ethi iBhayibheli lapha nasifunda khona ke chapter 3, umuntu omuba kaphenduki, uma engayishinje lakhe embi uzokufa nokufa. Uma ngabuka uNkulunkulu uzokufa nokufa. Lithi iBhayibheli uma siyamxwayisanga lo muntu ukulethe simxwayise igazi lakhe lokuze ezandleni zethu, kodwa masimxwayisile sokukhulula umphefumulo wethu, uzokuba lo muntu emubi efika ukufa, uzofa ayolahla esogweni ayosha, igazi lakhe libuze ezandleni zakhe. Ngoba sekule ndawo bakuthi wenzile Nkosi yami ivuselele, umfundisi uthi abantu bashuyayezwe ngoba bafuna igazi labantu le ndawo libuze ezandleni zakhe. Uma uNkulunkulu ethumela inkembe bulala wonke umuntu ongekazalalele, uzoqala kubazalwane enkonzweni kuze kubantu abangakholwa, ngoba sifundile ivesi izolukezi chapter 9 uthi uNkulunkulu uthumela amadoda ayisithupha ayohamba awu5 asi-judgment kaNkulunkulu, ayobulala amaxhegu nezalikazi nentombi nensizwa nengane, bazobabulala bengahawukeli. Kodwa lithe iBhayibheli kodwa bengasondeli kumuntu nje oyedwa, umuntu onephawu likaNkulunkulu ophilayo ebunzini lakhe. Ngoba indoda ehamba phambili indoda ephethe iphondo
liyayinki elihamba libeka abantu bonke abamamukela uJesu behlukene nesono bengaphiliswa kwabantu bezwe libabeka uphawu uthi laba bangabankulunkulu bafika ulaka angeke lize kubo nakule mphawu eCape Town e5A sishumana ngalo Jesu uthi uyafuna ukuleka uphawu lo Jesu uyafuna umkhulu esonweni ngoba akekho umuntu omkhulu esonweni uJesu yena yedwa uyafuna babeka abantu uphawu le ndawo kodwa labantu balende mama ngabe sibalalele uYesu la kaNkulunkulu elizobashisa baqothule babhubhise liyabashela impande nakatsha uma nifika nawo kufa bazolibona lelo suku ngoba bazobe belahle esikogweni lapho khona ukukhala nogedla kwamazinyo endaweni yasesikogweni lethi iBhayibheli sibaxwayisa abantu abezokubi bonke abantu abezokubi kule ndawo abashiye bonke ububi ababezayo bonke abantu abagqilazekile bephuza utshwala bekhohliwe uNkulunkulu bethanda ubumnandi bengenandaba noJesu abaphenduke beze kuJesu ozobasindisa bonke abantu abagqilaze ama-drugs nangu uJesu ekhulula nayo nangu uJesu uzokusindisa ema-drugsini agqilazile akekho umuntu zokusiza uJesu yena yedwa bonke abantu abagqilaze ubufebe i-sense of marriage begula namhlanje nangu uJesu samshumayela ozobasindisa ozobanika amandla okunqoba isono ngoba ngokwabo abanawo amandla bathi uJesu ukuba nemali eningi uba nemoto uba nezindlu ezinhle ezinkulu ezinjani udume wazi ukuthi labadla ukudla isono mawufile nje thathe uteka itafula kube emnyama etafuleni futhi utshele leyo nto leyo mphakamiso sala ngoba ithi iBhayibheli bonke abasikhukhumeza nabasiqhenyayo liyobashisa lelo suku uJehova lenzayo izophela imphakamo kuzophela ukwasiwa uthole udumile woza kuJesu amen wena ubeka amathemba akhe ezangomeni asenyangeni bena uthiya ngoba ithetha bakini abadala abaphansi bayalambile bayakhala hayi akusibona bakini usathana odukisayo aphinde bekubabona bevele emabushweni usathana uyadukisa ithi iBhayibheli kumshumayeli thathanani abangasekho sebekuphelile ukwaziwa kwabo emhlabeni nokukhunjula kwabo abasenakubuya balele futhi abasiwona amadimoni aseshumayele uvathi manje masosindisiwe uzothi abantu abangasekho amadimoni ayikho leyo nto umuntu ongasekho ulele mina ubaba wami nje uNkulunkulu wamsebenzi noma wamletha lomhlaba bafa ngisesemncane labo bazali bami abasiwona amadimoni bangabazali bami asebehamba emhlabeni aba uNkulunkulu abasebenzisa wabaletha lomhlaba bangabantu bakaNkulunkulu kodwa sebelele ethuneni bazovuka umhla ogwetshwa isana basezulwini noma basesifokweni kwazi uNkulunkulu kodwa basiwona amadimoni into ayidimoni ile efike ebusuku izenza uma wakho logogo wakho ithi lambile lithi iBhayibheli abasalambi abasomi amen balela abantu bathi balele kodwa idimoni lento efuna inyama phela nje into engiyenzayo mina ngibakhonza ngikhonzela uJesu yethu ngoba bakhonza kuyisono kuyisithixo lithi iBhayibheli lapha kuma Hebrew chapter 106 verse 28 lithi iBhayibheli bahlanganisa noBaripiyori badla okuhlatshela abafileyo kwabhoboka isifo kubo abantu bagula nje kangaka ngoba badle inyama ethi hlatshela abantu abafileyo yavusa ulaka kaNkulunkulu ingakho begula bebhubha abantu begqilazwa ama-HIV ama-cancer ama-BP oshukela babasho kudla okuhlatshela abafileyo bamnqulula uNkulunkulu bavusa ulaka lakhe kuyamangaza namhlanje nabazali abakhona besindisiwe bakhonza uJesu bafaka ama-uniform izezambatho behlabela abantu abangasekho bavusa ulaka kaNkulunkulu kakhulu nabo bonke abantu abasibiza ngoJesu babe bohlangana nabantu abahlabayo bethi hayi noma kuthiwa mina ngidlanga phela mangibe khona nje asibi nokuba khona noma uthi ukhona ekhala kawazoya kuphi hlala ungadli zilukudla ungathi mina bangithengela iBraypack yonke into esoyikhona besingcisa amadimoni wayidla uzobhobokela isifo bayagula abantu abanabazali abaningi ngoba badla
ohlatshela abangasekho kumele bevume isono bazothandazela kuphume isifo kubo. Manje bekwenza lokho kwenza isifo baze bayolahlwa. So bazalwane engisho ukuthi uJesu ahlanganiswa. Siphethe uJesu ophilisa ngempela. Mayekhulule isona ukukhulula ngempela esonweni. Ube ngokhululekile impela ungahlanganisi noBarbecue. Ungathi wena ekhaya lami phela bazohlaba mina bengize ngibe khona ngeke ngize ngidle nenyama khona uzokhipha imali yami uyabakhonza amadlozi ngeremote. Wena uhlanganyela impotho manje uyakhipha imali yakho. Asikhiphi nje nemali yethu ngoba isibusiso esikhama kuNkulunkulu. Uma uyikhipha bekhonza abanye uNkulunkulu lesiqalekiso. Ngeke uzibone imali yakho. Yabona thina siphethe uJesu ngempela ophilisanayo. Lo Jesu basishuma sibatshela abantu uthi lo Jesu asimhlaza nama anointing oil. Hayi basivukela. Ulo Jesu ahlaza namanzi. Awukhulekele manje uthi umuntu bezomphusha amanzi aphile no. Awukhuleki itswayi awusenisi imithi la. Asiphili ngisho namaphilisi abazane bonke bese bathi umzalo okholosilisi akaphili ngephilisi. Phile nje Jesu la yedwa. Into amalezi umzalo avuma isono. Hayi ndaba uvumisa nekamela uguqe wedwa. No. Akusilo lelo vangela likho la izweni. Ngwalipheka uzuqeda iBhayibheli. Ngeke uzulifica izwi elithi amuvumisa nekamereni. Khona izwi lithi vumisona komunye nomunye uze nikhululekisane bese niyaphulukiswa. Manje usivume umuntu nawuhlambulukayo ohlambulukisa abantu omisa uNkulunkulu mayekhulekela uNkulunkulu asisiqalekiso kuwe bese yawuza umkhuleko wakho bese khiphi izifo kuwe ngoba bazale bagula kangaka baphila ngamaphilisi ngobani banezono abangazange bazivume ngoba bathi abantu asusindisiwe zonke izono usayixolele ayikho leyo nto uzinikela uJesu vele uyaxola izono zakho kumele uzivume. Ubiyize inqo zakho ngoba bengifakazela izono nami ngasindisa kodwa ngabhabhatisa 3 times ngoba ngabhabhatisa le mkhakhe u2 ngingazange ngize ngivume izono zami bengithi noma mase ngiqedile usindiswa ngithi physical angisazenza kodwa mangilele emaphusheni ngiyazenza ngiphuza ukutshwala emaphusheni ngiyabhena emaphusheni ngiyalala abantu emaphusheni nobufebe bebungabile ngiyabenza kwazi wadinga ngihambe leyo vume bencini kaNkulunkulu kuthi ngivume isono ngenza ukuthi nokuthi ngonile uNkulunkulu ngicela ngithethelele bese ngikaNkulunkulu bona ihlambulukile yangikhulekela kuNkulunkulu uNkulunkulu asengithethelela kwanqamuka. Naku Sathane ezibazali bahlanze izwi uNkulunkulu lingamanzi okuphila bethi hayi ungavuma isono yekela abavuma isono ekamereni noma isono sakho uzosenza in future naphambili nanini sikolele ayikho leyo nto ngoba uSathane ufuna abantu abuJesu basale. Siphethe ivangeli lokuhlambuluka nami ngiyabahlambulukisa abantu nami ngiyahlambuluka alipheli ifike umuntu engahlambulukanga sisiphile emhlabeni wesono uyaliwa ngamehlo ngomcabango uyaliwa leyo nto kumele uyihlambuluke uyisho ngoba ungayisho yakhe isono ngaphakathi kuwe sizodakela uzigcina uzozibona usubuyele esono umzalwane. Siphethe lelo vangeli eliphila kuthi umuntu noma simkhulekela sinde ngoba ehlambulukile evuma izono zakhe. So siyaqhubeka abazalwane ngiyabona abazalwane ingixolele ngizolonga ngihlule nje ngingene kubazalwane ngibuye ngiqhubeke ngishumele nabantu abasesonweni ngiphinde ngibuye ngingene kubaza ngoba uNkulunkulu ngicontrol namhlanje unginika ivesi eqondene nabantu labo boyi2 asiqhubeke lapha ezikeli thini iBhayibheli ukuze uzokwazi ukuqhubeka ngishumayele nabantu abangakhona nabantu abakhulayo ngishaye zombili lemkhakha ukuze abantu okuzoba ready sibe prepare for the coming of the Lord Jesus. Singahlali emasontweni sifumanele isono sithi siyamkhonza uNkulunkulu kanti sesimkhonza phansi kolaka lwakhe. Akasiqhubeke thini iBhayibheli Hezekiah chapter 3 sigcine kuverse 18 noma kuverse 1 esigcine kuyo kufanele sengila khona ngabantu abangabazalwane manje yabafisa ngabazalwane siqhubeka khona ke manje Hezekiah chapter 3 verse 19. Yes. Lithi kepha wena uma umxwayisa omubi engaze ebuya ebubini bakhe nasendleleni yakhe embi uyakufela ezonweni zakhe kepha wena uwophulile umphefumulo wakho.
20 lapho olungileyo ephenduka ekulungeni kwakhe enze okubi ngibeke isikhubekiso phambi kwakhe uyakufa. Uma ungamxwayisanga uyakufela ezonweni zakhe nezenzo zakhe ezilungileyo azenzileyo azikukhunjulwa kepha igazi lakhe nyakulibiza esandleni sakho. 21 kepha uma umxwayisa olungileyo ukuba olungileyo angoni abese ngoni uyakuphila nokuphila ngokuba exwayile wena ke uwophulile umphefumulo wakhe. Amen. Amen. Lana likhuluma nomuntu owathi enze okuhle ephethe ivangeli ngempela sisekela uNkulunkulu kodwa wabuya hlubuka wabuyela esonweni noma mhlawumbe usaqhubeka usakhonza kodwa usephethe ivangeli ehlubukisa umuntu kuJesu. Lithi iBhayibheli nalo muntu ngimxwayise ngoba ngiyilana nami ushumayela ngizoxwayisa abantu abangakholwa nabantu abakholwayo abasibiza ngabazalwane nalabo sebewile ekholweni ukuze bavuke bathintithe babuya kuJesu uzobe sebathethelela uma bebuya kuye ngoba ethi lapha ku-Isaiah 55 verse 6 mfunini iJehova senokuthola nimbize seseduze owenze kubi akashinjwe lakhembi nemicabango yakhe abuya kuJehova. Lithi iBhayibheli uzokwenza ukuthethela kube kukhulu. Mowathi sukile mabuya kuJesu uzobe sekuthethelela akwenza ukuthethelela kube kukhulu akuxolele uma uzibona ukuthi usubhambukile. Sizobaxwayisa nale ndawo abantu abazibiza ngabazalwane bethi bayakholwa kodwa baphila ivangeli leqiniso bamhlubukile uJesu noma mhlawumbe aqhubeka bayamkhonza uJesu kodwa bahlele esonweni bathanda nokudumisa bathanda nokufakaza bathanda nokushumayela kodwa behlele esonweni befihla isono kuba ngathi ba right kuba ngathi baphila holy life amantombazana angashadile kuba ngathi azigcinile ngempela kanti agqila zobufebe enza sex ethi bona basigcine uJesu kanti bayapreventa bafaka ama-implantation ey'nganeni zabo zo-3 years bayajova njalo phela inyanga khona bezoqhubeka balale bethi bagcina uJesu kanti bagcina uJovo uyaqhubeka uyafeba uyadumisa wenza umsebenzi kaNkulunkulu uzozilanda ngale kwethuna uma ungahlukani nalawo manyala owenzayo. Makhonza uJesu ugcina imjovo ugcina uJesu ngempela aqede inkahloko zonke angeke uzokhonza uJesu ube namagqubu phakathi enkonzweni ukhonza uJesu kodwa uyabazonda abantu khona abaza nobaphiwe khona ongabaphiwe uzongena kuliphi izulu uma uzozonda abazalwane. Lithi uMateyu 18 verse 18 ozobopha ngomhlaba nasekhaya ezweni ubeboshiwe wabuzonda abantu namenhliziyo embi uzonda ubambela abantu amagqubu ubopha impilo yakho awumbopha ngaleyo muntu ukhululekile ingakazophumelela ezokuhle wena ubophe nje uthi ufuna umsebenzi nezingane zakho ngaba sathi ziyazama akalula lutho ngoba wena ubopha igqubu ngomzalwane uthi uyakholwa usindisiwe ubopha impilo yakho nenzalo yakho. Umzalo wakho uyaxola noma kuthi umuntu ukwenza ubuhlungu uyathethelela njengoNkulunkulu asithethelela ngoJesu negazi lakhe thina besizoni omele solahla wena mabambela abantu abagqubu khona umuntu ongabathandi ongabaphiwe uzongena kule phezulu. Ayekho umuntu owenza ubuhlungu njengoJesu kodwa bemshaba bembethele bemkhwaza bathi baba baxolele ngoba bakwazi bakwenza. Wena uphi umzazi babela abantu amaqhubu ungathetheleli na ungubani na hayi usekhuluma nento buyafika uNkulunkulu yazithi ikhulumele wena ungamxolela umuntu oshade naye umbonile uthi wenza ubufebe noma uzisa ubuhlungu awusamxoleli ulala bhekele la ulala ubhekele angisafuna niyazolala lapha phakathi vele in the spirit senditivozile vele already. Umuntu uma uthandana naye nje umshado asiyonto okudlala kula yenzile zokhona ngemshado umshado asiyonto ukuthi ungangena ngobuso mase usemthathele umuntu oshadile nabantu umxolele
phela wathi uJesu umuntu lo muntu uzomala kodwa uNkulunkulu idivorce akayifuni. Divorce namhla sikhona ama divorce lo ubuya thatha kuye khona la ebandleni aqome khona ashele khona la shada umuntu aphela noma sengasamthandi amlahle awushada umuntu abanye bavumela ngisho ithembu phakathi ebandleni kaNkulunkulu yebo abazalana siwayeka amanyala afuneka ithembe ekhaya ezulwini. Umuntu oshadela ushadela yena kuphela awumchithele umenze ilutho uyamthanda nenkosikazi yamthomela indoda yayo ngoba libhayile ukuze umshado uzoqina ume uthi once naqala nalala ningazake nibuyisane amadimoni azongichanasa angihlukanise. Uma uzomzonda umuntu oshade naye wasa usuthi nje ayi lo muntu ngiyamfuni nje ngamshadela lo muntu nje usumdivorcele vele in the spirit. uNkulunkulu phathi lo muntu lo sedivorcile yakhona bazokusondana bengafunani benzele yonke into embe emshadweni umshado ukuthi kuba uthi yaphidle ngobani sebedivorcile vele in the spirit. Ngixolele umuntu oshade naye xola ungabambeli abantu amaqhubu xwayisela ke mzalwane wena olalele ozwayo uthi uNkulunkulu ukhuluma nempilo yakho shiya inzondo hlala kuJesu hlala kuNkulunkulu ophila zokukhulula. Uma sikhonza uNkulunkulu bazalwane sibambelela evangeli leqiniso siyahlukana nesono ebandleni asiwasebenza amabandla khonza uJesu ngoba ngitshela baningi oJesu la ngaphandle kodwa uJesu uyedwa bese uNkulunkulu ukhuluma umuntu esonweni. Hayi lo Jesu bamkhonza inkonzo bebefaka imehlane emabhantshini nabo la kuba wathi umuntu uyavutha kanti abuye avule la etoilet akhiphe isimehlane awuphuze ugoloko la awube sevutha phakathi enkonzo yentaka utshwala. Hayi lo Jesu asimkhonzi lo Jesu. Hallelujah. Sikhoza uJesu ngempela shona ngesono. Asimkhonzi lo Jesu okhuluma uphuze la utshwala uphukube uthakathe enkonzweni ube umthakathi uthakathe kodwa ucashe ngeBhayibheli ucashe ngeuniform uyahleba too much. Hleba too much khonza uJesu baza bathi abantu abangakholwa angeke sesikholwe thina kusakhona obani benenhliziyo ezimbi benomona bethalatha labo bantu abangenanga uJesu bajoyina isonto abangenanga uJesu enhlizweni zabo. Haleluya. Sikhuluma ngoJesu lokhulula ngempela ube ngokhululekile ngempela. Ungahamba masekusebusuku ugijimele ezangomeni uyofuna amandla umfundisi uhlube kuJesu ophilayo uyofuna izangoma nomzana uthi hayi sengizame yonke into mina angilungela ukuthi ngikhulekele ngisabathi ngiyakhulela ngilungu sengicala ukuzama nje enyangeni ngifuna ukutshela ukuthi uyolanda lesiqalekise siwesi ngoba usiwazana noJesu wahlambalaza igama lakhe lethi iBhayibheli akasana kuvuso onjalo ngoba usethele indoda naNkulunkulu wayibethela obala. Mawudla isono kumzalwane enkonzweni uyambethela futhi uJesu. Siyabaxwayisa abantu abazalwane abazibiza ngabazalwane kodwa bedla isono sebehlulile nevangeli leqiniso. Into ebuhlungu ukuthi kufezeka izwi laNkulunkulu labazalwane. But uNkulunkulu izwi lakhe alibuyele emuva lambatha liyawenza umsebenzi. Ake sifunda abaThesalonika besibili thatha 3 kuverse 3 ufule iqala ihloko sesiyangena ke manje evangeli leqiniso sitshela abazalwane asebehlubukile bazobuya kulo ngempela. Sesikhuluma nabazalwane ngempela manje nayi izolo besikhuluma ngabantu abangakholwa namhlanje esingene deep bazalwane babuye evangeli leqiniso bazokhuluma kahle ilimi bathandaze benze umsebenzi kaNkulunkulu bengcwele kuye. Amen. Ngaphandle nangaphakathi leli vangeli esiliphethe lihlanza ngaphakathi ukuze nengaphandle lakho lihlanzeke. Angeke uhlanzeke ngaphandle kodwa ngaphakathi lakho lilibi. Ufana nabaFarisi athi uJesu aFarisi bazenzisi nihlanzi ngaphandle lenkezo kodwa ngaphakathi nigcwele amathamba abafile nokungola konke. Sikhuleka usishumana uJesu ohlanza ngaphakathi bese ngaphandle liyahlanzeka. Hayi labazalwane ababonakala ngathi bahlanzekile ngaphakathi kodwa ngaphandle bengahlanzekile nabanye abahlanzeke ngaphandle kodwa ngaphakathi bangcolile. Umuntu othena uhlanzeke ngaphakathi kodwa ngaphandle engahlanzekile ubona indlela agqoba ngayo ngendlela apresenta ngathi lo akahlanzekile vele ngaphakathi
ngeke vele ahlanzekele ngaphandle khona ababonakala behlanzekile ngaphandle kodwa ngaphakathi begcola amathanga bafile ukungcola konke umzali mesemcasulile usena wathi uma ingane zamthinta umthole sethuka inhlamba aqalekisa ingane zakhe bonakale uthi lo mzalwane ungcole ngaphakathi yena ubonakala ngaphandle kungathi umzalwane uhlini kodwa ngaphandle igcwele ukungcola makudlala igqomi ingoma zasezweni uthole senyazi isinyawo azikhanda azayicula ingoma ungcole ngaphakathi ngaphandle vele ubonakala ngathi uhlini kanti ungcolile ngaphakathi uJesu awuthi wena Jesu ngizongena kuwe ngaphakathi amhlini ngaphakathi bese yamgezana ngaphandle akasifuna uthini iBhayibheli lokuya kwaJesu kwabaseThesalonika besibili chapter 3 isihloko sithi izicelo nezicelo besibili second Thessaloniki besibili yeah chapter 3 yeah chapter 2 noma chapter 3 ili chapter 2 funda chapter 2 ihlosa khona sithini ukufika kwenkosi yes chapter 2 amen yes ukufika kwenkosi kuyakwandulelwa ngokufika komuntu ongenamthetho lithi iBhayibheli ubuya kwaJesu ezona nje ibandla lakhe nokubuya kulomhlaba ezobhubhisa kuzoqala kuyaqala umuntu ongenamthetho ozobahlukisa abantu kuJesu evangelini leqiniso ngemithetho yakhe yasesihogweni ezosusa abantu kuJesu ibafake kuSathane khona bazolahla engakabuyi uJesu lelizwi kumele vele lifezeke kodwa kumele silwele bazwe ukuthi alingafezeki ngathi ayisikhube sizithi iBhayibheli verse 1 yes akesifunda phela ku verse 3 njengoba isikhathi uzasi ukuthi imanga seqala verse 1 izochaza kubekuningi lithini iBhayibheli verse 3 makungabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela yes makungabikho lithi angabikho umuntu ozosikhohlisa ngayiphi indlela yeah ngokuba aluyi kufika kungaveli iqala ukuhlubuka aluyi ufika usuku lenkosi uJesu kungavelanga qala uhlubuka wahlala phansi boyise cela uNkulunkulu siqhubeke angabikho umuntu ozosikhohlisa ngayiphi indlela noma ngencwadi makefundisa noma ngani alikufika uJesu azabuye kungaveli iqala uhlubuka namhlanje abantu bamhlubula uJesu bahlubula ivangeli labo kuleqiniso into ebhale eBhayibhelini ukuthi umuntu wesifazane akagqoki ibhruko mafutha uThesalonika verse 5 kodwa athi umuntu hayi ngomtshela ngaleyo nto mina angingaphansi komthetho ngaphansi komusa akadabule phela iBhayibheli lelo verse alikhiphe uma engadini ngoba uNkulunkulu ufuneka iBhayibheli ukuthi uzophila ngalo but asikho Old Testament siku-New Testament kodwa lefuna ama-blessing ama-Abraham blessing bekwi-Old Testament onjani lokho lithi iBhayibheli kwabaseRoma chapter 8 lithi iBhayibheli okholwayo ususelahlweni bese hamba ngokamoya lithi iBhayibheli akusekho kulahlwa kwabaKristu uJesu waba umthetho kamoya umkhululile emthethweni wesono nowokufa amen lithi iBhayibheli lesikhulu wesono wokufa umthetho kamoya mina ngatshela uNkulunkulu ukuthi ngoba sengikholisa ngisilisiwe ngingaphansi komthetho kamoya lo angisekho ngaphansi komthetho wesono isono besingishala umthetho angivuke ngipheme bengivuka ngipheme noma kuthiwa ngiyathanda noma ngithandi mangenamali manje ngiyozama ngipheme ngoba lenti yaliphuza ekseni uma usathe sekushala umthetho wesono mayisha umthetho wesono kuntombazana uthi iphuma endodeni noma zabekhile eminyango ivula ifastela noma duma izulu ihambe njalo ingamlendaba nemvula ngoba umthetho wesono usewushayile uzathela phezu kwayo inkonzo emfanele nakanjalo mase sikwenza sinisiwe sinaphansi komthetho kamoya oyiBhayibheli laNkulunkulu omele siwugcine kodwa abantu abahlubukile abawufuni nomthetho bafuna kwabo sebenhlobile uJesu ngoba yaze eBhayibhelini babatshela abantu abantu besifazane bafuna laphana kuThimothi wokuqala ngoba abantu bahlubuka ivangeli asule eqala uThimothi wokuqala chapter 4 before ngiqhubeke ngishobela ngezinye izinto
Timothy waqala chapter 4 uthini iBhayibheli verse 1 awufunde ihlothi uTimotheo waqala chapter 4 yeah uPaul ufundisa uTimotheo ukuba alwe nabahluku bekhona uPaul wafundisa uTimotheo udalwe nabahlubuka ekukholweni izwi laNkulunkulu nathi namhlanje siyalwa nabantu abahlukisa abazalwane evangelini leqiniso yebo bazalwane Timotheo ufundisa Paul ufundisa uTimotheo ukuba alwe nabahlubuka ekukholweni thini iBhayibheli verse 1 kepha umoya usho ngokucacileyo umoya akwangakusho kwangasho uPaul ngoba nabantshela umuntu efanele aqhubeka kanjani engakwenza ukuthi manje athwale ekhanda bathi hayi babebheka basasonelika leso sikhathi bengasho ukuthi hayi kwabhalele bona kodwa mawuthi kuma mothi lithi iBhayibheli abasekonto boqala umuntu wesifazane lithi iBhayibheli abakonto boqala umuntu abayifebe nephilo nabaphuzayo nabayizidawo babangakwenza ukuthi bakuvuma bafuna ukugcina lowo mthetho kodwa manje abakonto boqala chapter 11 lithi iBhayibheli umuntu wesifazane mazokhuluma ezoprofeta makubethele ekhanda lakhe akufunde umthetho kumele bawudabu bengawugcina lo mthetho uthi ungafebi ungaphini ungaphuzi nabese sabalalanayo kumele bewenze lo abaqhubeke labafebe abaqhubeke lababaphini abaqhubeke balale babe yitabane abaqhubeke abaphuza utshwala uma mathi iBhayibheli umuntu wesifazane akangaqhini lole zakhe aqhuma zonke lento abawudabule phela lo Bhayibheli libhale njengazela lelofebe abadabule inkinga manje umoya kanti Christ elisho iBhayibheli lapha usambulo chapter 6 ukuthi waphuma ongonqobayo nokunqoba usebanqobile angizokhuluma kakhulu ngaye ngizokhuluma ngaye masithola ithuba ukuthi lo uba abanye bamkhitha bamusha bathi uba kodwa mina ngitshela uNkulunkulu ukuthi uba alithi iBhayibheli usho umoya ongcwele uthini umoya ongcwele akasiqhubele ithini iBhayibheli kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngekhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni ngekhathi zokugcina lesikhathi siphila kuzo ukuze sezokula bazohlubuka abantu ekukholweni uma behluka benzani benaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni amen nezimfundiso zamadimoni befisa abantu besifazane beshaya ingubo encane osheqa abangaka evabambayo efeza amathanga kodwa lithi iBhayibheli masikhona ingubo efaneleyo sifihle lemzimba amen kodwa abantu abadala bafisa nemfundo zamadimoni hayi noma ngaqoyi kanjani uNkulunkulu ubheka inhliziyo akanendaba nengaphandle noma ngafaka amabhloko bantu besifazane akunankinga nabantu besiza bafaka skin jean banibambe banithi inswi akunankinga uNkulunkulu ubheka inhliziyo akanendaba nengaphandle imfundiso zamadimoni okumele vele zize nomhlaba ebadlela uNkulunkulu wakushesa sezobuya kulesikhathi sokuthi qaphela mzalwane lingafulfuleki izwi loNkulunkulu ngawe amen ilezi imfundiso zamadimoni hayi futhi singenile ngempela ezibabambile abantu abaningi nami imfundiso zamadimoni nalila uNkulunkulu sengisindisiwe kwakumnandi ngenye indlela esengicwazina ngamandla amangcwele ngisehlala entabeni ngakhona lapho ngiyenye indlela ngisinde ngikhathele ngiyokhuleka ebusuku ngo12 ngizilile ngaye entabeni ehlala ebusuku umnyama lapho kusabisa kunjani ngaguqa kodwa idlana ngakhulula phansi izandla ngathi inkosi ngakhuleka ngase mase ngiqeda ngathi inkosi ngicela ungigcwalise ngamandla kaMoya Engcwele kongathi dile umuntu mawuza umuntu edile phansi kwezigxuma ethi kuzamazame phansi ngeza kuba khona umuntu ogxuma ecela ukuthi ze wasengcwa kwakhona into engena la ngathi ugesi ingene enhlizweni ngathi ugesi enamandla enokubantu okuphole ngenye indlela emva kwamathi mathi ngifuna ukuvula amehlo ngibheka ukuthi ubani lo eceleni kwami angiboni umuntu hali mangisuma lapho ngiyahamba ngama ngale hali mangithi ngiyanyathela ngiyahamba
kwathi ngihamba angazi ngihamba kuphi nginokuthula nginepeace ngenye indlela ngazizwa ngilula ngenye indlela abazalwane engigcwalisa uNkulunkulu kodwa kwathi ngiseseleli imandla engaphenduka kuyo abeshumayela abefundisi bathi hawu uNkulunkulu ubheka inhliziyo lamanye ngaphandle abantu zilungisa nizeze bahle nani nosisi wami wathi uyazibambezela asandile hamba ogunda nawe senza amafili ube muhle ngavele ngashiya uNkulunkulu ngahamba lapha esaluni ngahlala phansi ngabuza la kuNkulunkulu ngavele ngagunda ifethi ngayishaya ifethi ngayigunda ngayithi ngashanela yena dahamba le present ngoba ngase ngihambisa ithempeli laNkulunkulu lawo bhuqa abantu abangakholwa abagcwele ubufebe umzali osindisiwe kaya esaluni akambeke esaluni osindisiwe ababhuqa bonke abantu abakhonza amadlozi bekhonza abanye uNkulunkulu bambhuqa ikhanda lakhe awukwenzi basosindisiwe uzoshiya umoya mina ngalelo vangeli angazi kabayi mina mangifuna ukukhona inkhanda nami ngiyalikhonda mina angiyiyekile lami size enkulu zithi ngoba bathi mama sezinkulu zingaka babiza ngoshembe nkosami ngizisa ubuhlungu leyo nto nkosami ngakaze ngize bangibiza ngokuhlala futhi ngingayazi nkosami leyo nto ngize ngimanga bawuza nabantu yini abangibiza ngayo ngingayazi ukuthi kanti bangibiza kanjani ngasabe ngitshela ngoba phela intshela ngiyekile ngiyekile phela mina ivalo ngani ukuthi intshela walo igunda la uthi ukunda ngabe usishiya la sono uyayiyeba nje khuluma uthi ngofuna uyafuna uyikunda yonke shaya yonke uLeviticus chapter 19 verse 27 ungandinka lakhe emaceleni ungasona isilevu sakhe emaceleni ungasona isilevu sakho bafuna uyafula nje uyafula nje yonke into yakho kahle awuloku uyitrima uyenza yonke into ushima maqhubu wenza ini ngakwenza ngaba ngishaya ngenza yonke leyo nto wahamba umoya engcwele ngakwena mse ngishaya emakhati ngagcwala impaka ngabona ukuthi agcwala bathi la mama ngifike bazongcoma ngangaboni uthi sengifeza izwi laNkulunkulu eshiya uTimotheo wesibili 3 abantu isikhathi zokugcina abantu ekhathini zokugcina bazothanda imali babe ngabantu abasigabisa abazithandayo babe nempakamo basigabisa ngase ngene lo moya ukugabisa futhi ukuyobuka nami kodwa ngamangala ngase ngifuna ukuzikuhle ngifuna ipresence kaNkulunkulu ngisamuso ngasabathi ngiyakhula kwenzenja Nkosi angisaweza lamandla angisawuza lokhesi kwenze njani Nkosi ngasenzile kuhle ngathi Nkosi ngicela ungixolele kwenzakala akasengitshela eze ungangitshela Leviticus chapter 19 ngeze namushunyeza inkulunkulu ntothi yona evangelist eyifumulayo ama lapha kwanenethi lapha siva ngeqiniso wathi akufune ukunde wenze yonke lento ngathi mangikuzwa lokho athinte inhliziyo yami asengitshethi uwone lapha kana ukonde ifethi asengisa ukonde ifethi ngalifunda lelizwi Leviticus chapter 19 verse 27 ngabotha ngonile ngempela akonde ifethi ngashanula yini kwasengitshela ukuthi lo obengoshele uthe uyimark of the devil 666 ngasengixolisa bengifaka uskin jean abangibamba ngqi bengiveza umcondo uma nje ngingakhulu phela nje ngiveza ubala la ngaphambili ngenye indlela ngifaka iphunga ngathi manje ngikakele ngihamba kanje bazalana ukugqilaza abantu phakathi ekhonsweni faka uskin jean abantu ebhiseka bakufika la ngiyamangala namhlanje enkonzweni sebegqoka kanjalo sebelandela imfundiso zamadimoni bashifa ngelaNkulunkulu haleluya ngoba lengoba zivusa inkanuko kubantu bayakhanuka nje umile bayakhanuka uthumisa intombazane shaya ingobe eziveza ama-cleavage shaya ingobe ezincane ngoba zanamhlanje zinde impela lezo kuyisihla ney'nyawo impilo zabo njengoba kusho zikaNkulunkulu laphana ama-147 verse 10 uNkulunkulu akajabulela amandla yakhe akathokozeli imilenze yomuntu bafuna vele kube sifanele ezingababambe izinto sifanele kodwa shanga imqhele emithethene eveza amathanga ezosesihogweni abayeke bethethene ivangeli ozoliyeka impela uhlukane nesono Jesu wayisiza impilo yami wangifundela lo vangeli ngami sengiqedile ukuthola lokho
Ngathothi lo dance imdanso yasezweni bengishaya amavoshe enkonzweni ngixhuma shaye phakophe bengidansa ngokuthi DJ ngidansa kakhulu umuntu nje bengikhompyutha kakhulu ngidansa kodwa mase ngifike enkonzweni bese ngidansa umdanso wasezweni phakathi enkonzweni bengangikhuze kumkhuza ngoba ngangazi nami kodwa ngangimangala ngumgqibe mangimele ngipractice ukuthi ngiyodansa ngesonto ngivele kudluka ithamba igudlu idolo sengizoqhubeka ngithi ngisathane ngikhuleka kuSathane Sathane afuna udansa hawu yodansa lapho bazojabula bethatha bemnane enkonzweni kanti angibona uNkulunkulu yangikhuza akayifuni umdanso yasezweni awudansa umdanso wasezweni namhlanje ngiyamangala badlala namagqom phakathi enkonzweni badlala amagqom badanse badansela uJehova simdansela uNkulunkulu thina simdansela the way right hayi indlela yasezweni sinyalisa umzimba wethu endlela emnandi aswashaye ngamathomoyi aswashaye namacwecwe asikwenze lokho wangisho umdanso wanganegama wangena endlini kaNkulunkulu esogweni awukho umdanso onegama endlini kaNkulunkulu umdanso onegama wasezweni amen lo mdanso ekhona la asiyenzi wangikhoza uNkulunkulu straight mina sebandleni ngihleli phansi ngihleli ngibuka ngiqala ukubona umdanso wethu omunye ewushaya ngathi izangoma ngazi ngithi mina hayi ngiyakwazi ukudala nami lo mdanso lo ezokuhlula dansa enkonzweni kanti manje sengifuna ukuthi ngizodansa aselifika ezihleli phansi athi uyambona lo shayana dansa zathi izandla njengezangoma usana bathi izangoma ngempela enze nje lo dansa athi mbheke ngase ngimbheke wasithi angimbheke ngimbheke udansa kanjani wase wadonsa mhlawumbe ngabona ngisondela ngiba hlozi kuwe ngenhliziyo ngimbheke ngimhlola in the spirit wase ngikhombisa isangoma esisanga ngithi sha lo mdanso wathi sibona ngaze ngisibona nasi wathi yambona wathi abafana abayenza wabona ngikhuluma deep talent noNkulunkulu enkonzweni wanyambona impela wenza wena impela bayafana wathi lo mdanso bayawenza bona bayawenza kodwa wena ngivumeli ungawudansi dansa wesangoma ngase nguye athi ngathela bangizingela basho ngiqhumba phansi befela saphushwe ngilele kanti basebenzisa uSathane kodwa uNkulunkulu wangikhulula hayi wangithi ingane ithomoya uyeke ngoba nje baba yeke ithomoya ngoba umdanso ofana babe nenkani baba nenkani umdanso wesangoma uzwakhuza bayishaya ithombe bebe manzi masaziwe basengiyozini sebeyazela balala bakhathele badali badimoni amadimoni uyazi noma bakushiya dali ithomoya bashaya nabo bakhona ababashona nebhida khona bashaya ngivele in the spirit ngoba ngumothi ngozihlola in the spirit ngivele izomoya ongculu wehlele bandle ukuthi zi ubona amadimoni ngeke ubona sicula amadimoni ke manje la enkonzweni manje yabona cula amadimoni ngempela ke manje emva kwaloko ngasabathi ngiyakhuza lo mdanso bangafuna ngasabathi ngiyakhuza bangafunabo bathwala emakhanda bafenge bezi right kodwa nathi ithomo ibamambili naye ithomo elethwa yini abantu abasebenzela isithembu abafundisi bebazana amasekrethi asemabandleni mina uNkulunkulu ngibonise wona kakhulu futhi mangifike bandle imali khona i-fellowship liyangibona nami ngize ngilibone uthi i-fellowship bese siyalwakhe uzubona la physical kanje physical manje sijabule kumnandi kuyadumisa isikhuluma kamnandi kodwa in the spirit ubutha yaliwa kodwa mina uNkulunkulu angisindisa lo Jesu wangisindisa abazalwane wangikhiphisa le-tattoo emzimbeni wami engayifaka ibihlaza la angishalela plastic la ngishaya i-tattoo kwakho futhi kumele ngiyoyikhipha ngoba le-tattoo ngishade noSathane the spirit engilana noma kanjani athanda khona uNkulunkulu wangikhiphisa yona ngiyamangala namhlanje abafundi bethi hayi masukulungile uselisiwe i-tattoo yakho uzobe sexolele abantu abanama-tattoo bayazi kahle bayaliswe in the spirit babelele basempini ngiyayazi nale tattoo uma ukhona bakunqoba kalula bakushoya bakudisturba ngilavaza nje bakuthi kwakhona ukuthi ngabe ngiyikhipha i-tattoo na ngashwenza babonise bande shuma lengitshela nge-tattoo eshumela ngambhabhalisa umuntu one-tattoo ngoba uNkulunkulu wayengilungisisa efuna ngiqale phansi impilo yami ngoba ngabhabhalisa ne-tattoo kodwa ngingayeki ukulalwa emaphusheni
uma ne-tattoos ushadile ne-spirit, shade noSathane. Ithi iBhayibheli sibaluleke sabeka amalungu emzimbeni wethu esho laphana kuLeviticus chapter 19. Isho njalo isho verse 28 singazibeka emabala emzimbeni wethu. Asiwabeka amabala. Bengiyibekile i-tattoo nami kodwa wakhosta ukuthi ngiyoyikhipha. Ngawishisa ngespirit esivuthana ngerazor. Ngabuza lokubuhlungu engangiyifake ngabo. Mase kumele ngikhiphe kufanele ukuthi vele futhi ngenze njalo. Kodwa uJesu angisiza ngakhipha. Namhlanje babavumela abafundisi bashumele benamatatoo ngoba kwakumnandi bebekezele bezobuhlungu bayifaka nakanjalo yasekukhipheni abahambe beyobuza ubuhlungu or else bazosaba kuJesu. Khona umuntu obuza ufazi noma umthule ku YouTube futhi wasisha ukuthi uPhuthi Sandile ofika ukuthola ufazi bami ngikhuluma nge-tattoo ngibaqose manje edrupheni kulokhu kuWhatsApp umfundisi wakhona umfundisi unamba i-tattoo ifaka ku YouTube kwakhona umuntu obuthathayo ufazi uma ubulale wasifaka ongitshela ukuthi nawe unayo i-tattoo emzimbeni manje uzokwenza njani nami uthi kumele uyikhiphe ubuze ubuhlungu wathi hayi uzoyikhipha wadile ungayikhipha uthi uNkulunkulu wamvisitha wathi mayebheke ebushweni ubona kwenzeka i-rapture bahamba abantu wasala yena uma esala wazibuza ukuthi hawu ungasala uJesu noma ngimamkela uJesu ngisalelana wasoba khona into emtshela ukuthi ile tattoo esalisile noma bengashumayela benza amandla amaningi kodwa benyamathathu bazosala abahambe bekhiphe ubuhlungu bona isikhathi bazalwane sofele ngime bezafaza lelivangeli leqiniso kodwa manje isikhathi esasiphazamisa bazalwane lethi iBhayibheli bazonele imfundiso zamadimoni imfundiso zamadimoni bafuna abantu besifazane befaka amathayithi bazibaha amazibhaqa bafaka amacici bafaka amagolide basha ama-chains Nkosi yami bavumela abantu besifazane bangene ekhanda lingambuziwe ebandleni bashumuka ivangeli leqiniso bavumela abantu besifazane baqhina indwele benza ama-dreadlock benza yonke uNkulunkulu angayifuni benza kubi sebeshumuka ivangeli leqiniso iba natural the way uNkulunkulu akudale ngakhona bamake-up bayarutsha bafaka ihlaka zokucwayisa inkophe enkulu kubathi oloduli barutsha imlomo bafaka izinzipho bayamjaja uNkulunkulu lithi iBhayibheli laphana mangaphosisi kulo kwabasaba chapter 9 uverse 10 lithi wena umuntu omele nomdali wakho kungasho lokubunjiwe uthi wangenzelani ngaba nje na ngathela uNkulunkulu impetho bonke abantu abashintshayo the way abadale ngakhona ngoba nami ukrima ubuso wawungibambile ngamila induna ngabuza ukuthi ngizoleni lezi induna bangitshela ngoJesu magic bangisola bangifaka uPower Clear bangifaka uMakeroton ngashintsha ebusweni ngabamhlophe ngaze ngaba uthi uedishini ufana ne-drugs wangasayekile uningi uyeka vele amashaza amaningi amancane sengimhlophe izandla zimnyama mase ngithi ngiyadla ungathi khona ngifunzayo uThimbazana udlala kodwa namhlanje seyabajaji ukuba bathimayo uzobabona sebeyabovure bephothekile ngoba yabajaji uNkulunkulu akayifuni lento abantu abayenza ebandleni behlubuka ivangeli abazoyekhaya ezulwini abagezele ngaphakathi bephila naturally weNkulunkulu abadale ngakhona abayiruthi imlomo yabafaka izinzipho umuntu ubona ukuthi ngempela nazi izipho sikhona nje nazi ezemvelo ufakelane ezini uyimpumputha kaboni uthi unazo lezi uSathane babambile ngabafundisi bafundisa imfundo zamadimoni kodwa mina ivangeli ngiliphethe basesikhuleka ilelo nje lokuthi masibe ngcwele ngaphakathi nangaphandle faka amabhuluku kuyisono clean kuyisono make up kuyisono
ufaka ama-tight kuyisono, ufaka ama-blue of skin jeans kuyisono, ufaka amacici kuyisono, ufaka izizipho, ufaka iy'nkophe, udoba amashiya ngempensela kuyisono, uvutshe umlomo kuyisono, ufaka amazinyathayela amagolide kuyisono. Asikwenzi sakuyeka konke lokho ngoba uNkulunkulu akakufuni. Siphethe lo vangeli bazalwane. Mina uNkulunkulu wanginika lelo vangeli ingazange ngishweze ebandleni bengikhulu. No brother yinika bayafika bafakaza nabafakazi abazane bonke nabafundisi babo isibandi noma manje kwabafaza iqiniso leli. Mina ngatshela uNkulunkulu impela ngifundisa lona ngingafundiswanga umuntu. Ngihleleka abantu akalikhuleka nabazalwane wathi uNkulunkulu senginele ivangeli bangishiya bonke ngasala ngingedwa ngamkhonza lo Jesu ngingedwa owanginika leli ivangeli. Sesiyakhuleka. Sesiyakhuleka. Isono wenza lento. Mawuzibona nje phakathi kwethu. Noma thiwa umakhelwane umzalwane khalaze isono besishumayela nje. Uyasibona phakathi kwethu ukuthi hayi lento shiwo la mina ngiyayenza. Ngiyacela uNkulunkulu angiphe amandla namhlanje okunqoba lesi sono. Ngiyavuma Nkosi. Bengazi kodwa namhlanje sengiyazi ukuthi uqhwa kanje isono, ukhuluma kanje isono, ukwenza yonke leshiwoyo isono. Cela namhlanje Jesu ungithethelele, singavala amehlo, sesikhuleka. Mawuzazi wena ukuthi phakathi kwethu lento ebana la iqilazile impela umfana wesilisa wesifazane uzibona ukuthi Nkosi ngiyavuma mina lento ngiyayenza. Amabhuku akhona ekhaya, ingubo ezibamba zokusheka zikhona ekhaya. Mina nje ngiyaqhina ngiyafaka impela amasingili, ngiyafaka amawave, ngiyazenza lento lezi uNkulunkulu angafuni. Ngiyafaka uskin jean mina, nginempakamo nenzondo ngithethelile. Inhliziyo yami yimbi, ngiyahluleka Nkosi. Ngiyaphima, ngiyahluleka Nkosi. Ngiyaphuza utshwala, ngiyahluleka Nkosi. Ngiyabhema, ngiyahluleka Nkosi. Sengihamba izangoma, ngihamba inyanga, ngiyahluleka Nkosi. Namhlanje ngicela ukukhuleka Nkosi uthi umnika amandla. Okhona phakathi kwethu, noma usekhaya lakho noma usemgwaqeni, umfuna lo Jesu ozokusindisa, akunika amandla ubambelele leqiniso. Uhlukane nalamavangeli aqele ngaphandle abafundisi ababadukisana. Namhlanje uNkulunkulu ufuna ukufaka isigqoko esimele isindiso. Ungasukume lapho khona, noma ungazange aphume nje lapho khona ukushumelisa umkhuleko othola amandla. Mawakazi umamukele uJesu, nawe wasukuma, sizokhuleka nawe. Leli ivangeli leqiniso mawathi uhlubukile, uyazazi uhlubukile ivangeli leqiniso, awuphili ngobungcwele nabungazi kwathatha zonke imfundiso. Sukuma, sizokhuleka nawe, ungabi namahloni. uJesu uzokusindisa ngoba uyayazi impilo yakho oyenzayo. Sesiyakhuleka ke hlabelele umhlabelele layiso namhlanje sihlabelele. Wena usayihlola inhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu namhlanje ufuna ukunika amandla azokwazi ukuthengela ingubo eziright, ingubo ezingeziveza umzimba wakho, ingubo ezingezixabanise noNkulunkulu, ezobe sekondle noJesu akukhulule, uzobe sekusiza noNkulunkulu. uNkulunkulu we-second chance lo uyathethelelana, uyaxolela umuntu uma ephenduka eza kuye, akambalele isono ube simthethelele. Sisazongena enkonzweni yokukhuleka. Nawe khona kini iba ready ukuthi uzomamukela uJesu akuphilise nawe. Mangizise mawuzibona phakathi kwethu khona sizokhuleka nokukhuleka. Uthi leli vangeli lenkonzo ngiyalifuna Nkosi,
ngiyalazi kodwa manje angikhoni ukulibamba. Ngiyahluleka Jesu, leli ivangeli lethu liyangihlula. Ngidinga amandla, uphile ubungcwele, ungahlali phansi kanti uyazazi awunalo leli ivangeli. Thambisa inhliziyo yakho nyanxusa, ungabi namahloni ngoba uzosola. Bengakulanda uNkulunkulu manje uready no. Yebo singizawewe sacime sizakhuleka idalo lebo ngoba mangizwise Jesu, mangizwise kuwe Jesu sesuniwe sizangasisho nomkhuleko emva kwawo okwamukela amandla ophila ubungcwele nogijima naleli ivangeli noma kuthiwa sebelihlasela kanjani ningahlubuki noma sebelithakatha befuna ukulibulala ningashiyi leli ivangeli. Kuzoba buhlungu ukuthi kuwe ungenalo leli ivangeli kodwa udebesela lamandla okuthola ukugijima leli ivangeli leqiniso. Cela sisho nomkhuleko sithi Nkosi uJesu, namhlanje ngiza phambi kobuso bakho, ngizwile izwi lakho nevangeli leqiniso. Ngiyacela Nkosi uJesu ungiphe amandla ophila ubungcwele. Ngiyahluleka kule ndlela, ngiyacela Jesu ungene enhlizweni yami, ukhiphe leli ivangeli edukisayo, ivangeli elihlazisa izwi lakho. Ngiyacela Nkosi namhlanje ungiphe amandla ophila ubungcwele. Iba uNkulunkulu wami, ube umntwana wami. Cela ungisize Nkosi, ngenze ngibe umntwana wakho, ube ubaba wami. Ungiphe inhliziyo entsha, ukhiphe le nhliziyo eyitshe engafuni ukwamukela iqiniso. So inhliziyo yami Jesu ungenze Nkosi ngibe ngcwele, ngibe umntwana wakho. Ungiphathise amandla omele ivangeli leqiniso, ngingahlubuki noma sekunjani. Ngiyabonga Nkosi uJesu egameni lakho, amen. Cela sikhulekeni.